Reit, da ni efo pellter meddwl a da ni efo pellter breicio. Felly, cyfanswm pellter stopio ydy'r pellter meddwl plus y pellter breicio. Os hoffech chi, fydwch chi ddangos hynny. Pellter stopio. Ydy 24 adio 76 sy'n gwneud 100 metr. I ffeindio'r biannydd mewn metr eiliad, da chi angen mynd nôl fyny graff. Mae reit glir, reit amlwg. Dwi'n mynd i fynd nôl fyny rwan. 30 metr eiliad. Just ffeindio 100, reit y draws, dangos eich gwaith eto, a da chi'n ffeindio 30 fanna. Really hawdd. A wedyn y ddau ffactor sy'n cynnyddu'r pellter meddwl. Wel, yn amlwg, mae hwnna'n mynd i ffeithio'r pellter breicio, yn dydi? Right? Hwna wedi ffeithio'r pellter breicio a hefyd pellter stopio, wrth gwrs. Defnyddio ffôn symudol. Wel, yn amlwg, da chi'n canolbwyntio, da chi'n mynd i ymateb mor gyflym, felly mae'r pellter meddwl yn mynd i gynyddu. Ffordd wlyb, right? Unwaith eto, ffeithio'r pellter meddwl, nid y pellter breicio, nid y pellter meddwl. A wedi gyrru wedi meddwi, wrth gwrs, mae hwnna yn mynd i effeithio ar y pellter meddwl hefyd. Okay? So, ddau yna. Right? Hawdd, ynddo. Okay? A dyna diwedd cwestiwn 3.